16. Going away. Conversation. Listen. Are you going away on holiday? Yes, I'm going away. Then book an XYZ holiday. Look. Holiday in Spain. In Mallorca. There are flights on weekdays at 12 o'clock. The train leaves Victoria Station at 10. It arrives at Gatwick Airport at 10:40. The flight leaves at 12 and gets to Mallorca at 14:30. 2:30 in the afternoon. Can I go today? Sorry, sir. Not today. Not on Saturday. Tomorrow then? No, sir. Tomorrow is Sunday. We haven't got any flights on Saturday or Sunday. Is next week? Monday next week. Now repeat. There are flights on weekdays at 12 o'clock. We haven't got any flights on Saturday or Sunday. The flight leaves at 12 and gets to Mallorca at 14:30. Conversation. Listen. I'm sorry, darling, I'll be home late tonight. Where are you? I'm in my office. I'm working, but I'll be home in 2 hours. It's 7 o'clock now. I'll be home at 9 o'clock. Will you be late tomorrow? Tomorrow? No, I won't be late tomorrow. I'll be early. I'll be back at 4 o'clock. Will you be at home then? Of course. Good. And the next day we'll be on holiday. Now repeat. I'll be home late tonight. I won't be home late tomorrow. I'll be back at 4 o'clock. Will you be at home then? Conversation. Listen. Are you on an XYZ holiday? Yes, I'm afraid we are. I'm on an XYZ holiday too. When did you arrive? I arrived this morning. The plane was late. It was delayed. Yes. We arrived in Mallorca 12 hours late. We arrived at 2:30 in the morning. Our plane was late too. Did you arrive today? No, we didn't. We arrived yesterday. We arrived last night. Our flight was late. We were 7 hours late. Now, repeat. The plane was late. We were 7 hours late. We arrived in Mallorca 12 hours late. Did you arrive today? No, we didn't. We arrived yesterday. Tell it. Are you going away on holiday? Yes, I'm going away. Then book an XYZ holiday. Look, holiday in Spain, in Mallorca. There are flights on weekdays at 12 o'clock. The train leaves Victoria Station at 10. It arrives at Gatwick Airport at 10:40. The flight leaves at 12 and gets to Mallorca at 14:30. 2:30 in the afternoon. Can I go today? Sorry, sir. Not today. Not on Saturday. Tomorrow then.
No, sir. Tomorrow is Sunday. We haven't got any flights on Saturday or Sunday. Is next week alright? Monday next week.คนแรกแล้วหรอ ใช่ลองคนแรกแล้วลูกปัดคนสอง ก็คือ ถามว่าพี่แพ้พี่นะคุณ Are you going away on holiday? Yes I'm going away ตอนนี้ นะ เฮ้ยเดี๋ยว ต้องลองหมอ คนแรก คนแรก เอาร้อง ต้องลองหมอคนแรกนี่ให้คนแรกเลยเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ มันมาขนาดนี้แล้วร้องต่อ เห็นเนาะต่อ Are you going away on holiday Yes I'm going away Then book an NYC holiday. Look, a holiday in Spain in Mallorca. There are 5 on weekday. At 12 o'clock, the train leaves Victoria Station at 10. Is arrived at Gatwick Airport at 10:40. The flight leaves at 12 and get to Mallorca at 14:30. 2:30 in the afternoon. Can I go today? Sorry, sir. Not today. Not on Saturday. Tomorrow day. No, sir. Tomorrow is Sunday. We have got any flight on Saturday or Sunday. Is next week alright? Monday next week. คุณกำลังจะไปเที่ยววันหยุดใช่ไหมครับ ครับผมกำลังจะไปเที่ยว ถ้าเช่นนั้นจองโปรแกรมวันหยุดของ XYZ สิครับ นี่ไงครับ เที่ยวไปในสเปนที่เมืองมาจอร์กา ทุกวันธรรมดาจะมีเที่ยวบินออกเวลาเที่ยงตรง โดยมีรถไฟออกจากสถานีวิกตอเรียตอน 10 โมง และถึงที่สนามบิน แกตวีคเวลา 10 โมง 40 เที่ยวบินออกเวลาเที่ยงและถึงมาจอร์กาเวลา 14:30 หรือบ่าย 2 หรือตอนบ่าย 2:30 ครับ ผมไปวันนี้ได้ไหม เสร็จแล้วครับ วันนี้วันเสาร์ไม่ได้หรอกครับ วันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ก็ไม่ได้หรอกครับพรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์แล้วมันมีแค่บินเลยอย่างวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เอาไปถึงร้านหน้าได้ไหมครับ วันจันทร์ถึงร้านหน้าดีไหมครับ ครับ อันนี้จบ I'm going to the cinema at 8 o'clock. There's a flight on Monday at 12. มีเที่ยวบินในวันจันทร์เวลาเที่ยง There are flights on weekdays at 12. มีเที่ยวบินทุกวันธรรมดาเวลาเที่ยง We've got a flight on Monday at 12. เรามีเที่ยวบินในวันจันทร์เวลาเที่ยง We haven't got any flights on Saturday or Sunday. เราไม่มีเที่ยวบินเลยในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ 2:30 in the afternoon. บ่าย2:30 2:30. 2:30 14:30. 14:30 On Saturdays, there aren't any flights on Saturdays. แต่เราสามารถใช้แบบนี้ได้ ใช้แบบนี้ด้วยก็ได้ On Saturday, there aren't any flights on Saturday. และเรายังใช้สำนวนที่ว่า
on weekdays ทุกวันธรรมดา at weekends. ทุกสัปดาห์ There are flights on weekdays at 12 o'clock. We haven't got any flights on Saturday or Sunday. The flight leaves at 12 and get to Mallorca at 14:30. Are there any flights on to Palma on Tuesday? Yes, there are flights on Tuesday at 17:40. Planes leave Gatwick Airport at about 17:40 and arrive in Palma at about 19:40. Are there flights to Palma from Manchester? Are there flights to Palma on Sunday? When do flights arrive to Gatwick from Palma on Saturday? When do flights arrive at Manchester from Palma on Thursday? Conversation. I'm sorry, darling. I'll be home late tonight. Why? I'm in my office. I'm working. But I'll be home in 2 hours. It's 7 o'clock now. I'll be home at 9 o'clock. Will you be there tomorrow? Tomorrow? No, I will be late tomorrow. I'll be early. I'll be back at 4 o'clock. Will you be at home then? Of course. Good. And the next day, we'll on holiday. ไอ้ทำอย่างไม่เคย I'm sorry, darling. I will be home late tonight. Where are you? I'm in my office. I'm working, but I will be home in 2 hours. It's 7 o'clock now. I will be home at 9 o'clock. Will you be late tomorrow? Tomorrow? No, I won't be late tomorrow. Will be early. I will be back at 4 o'clock. Will you be at home then? Of course. Good. And the next day we will be on holiday.ผมขอโทษนะ ที่รักคืนนี้ผมคงกลับบ้านดึกหน่อยภรรยาอยู่ไหนข้างหลังนู้น เดี๋ยว คุณอยู่ที่ไหนนี่คะ ผมอยู่ในที่ทำงานของผมกำลังทำงานอยู่ แต่ผมจะกลับบ้านถึงบ้านในอีก2 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มผมคงจะถึงบ้านตอน3 ทุ่ม แล้วคนนี้คุณแล้วพรุ่งนี้คุณจะกลับดึกอีกไหมคะ พรุ่งนี้หรือไม่หรอกพรุ่งนี้ผมคงไม่กลับดึกหรอก ผมจะกลับเร็วหน่อยอาจถึงบ้านได้ตอนบ่าย4 โมงช่วงนั้นคุณจะอยู่บ้านหรือเปล่าหรือยังจ้า แน่นอนค่ะ ดีจริง แล้ววันถัดไปเราก็จะได้ไปเที่ยวกันไปเที่ยวในวันไปเที่ยววันหยุดกัน I'm working. I'm going away. ฉันกำลังจะออกเดินทางไป
The next train will leave at 10:40. รถไฟเที่ยวต่อไปจะออกเวลา 10 โมง 40 I won't be late tomorrow. I'll go next week. I'll be home at 4 o'clock. I'll be home in 2 hours. I'm at home. Will you be at home? I'll come home late tonight. I'll be home late tonight. What? ผมจะกลับบ้านดึกหน่อย I'll be home late tonight. ผมจะไม่กลับบ้านดึก I won't be home late tomorrow. ผมจะกลับมา I'll be back at 4 o'clock. คุณอยู่ที่บ้านหรือยัง Will you be at home then? Where will you be tomorrow? Tomorrow will be in Hamburg. Where will he Timothy Hamburg. The next day, oh. Where will he on Friday on Friday, I'll be in Rome. Or he'll be in Rome. How? This question will be how? Where will be on Saturday. On Saturday, he'll be on, or I'll be back home. This one. Next Saturday. This one. I'll be back home. Are you on an XYZ holiday? Yes, I'm afraid we are. I'm on an XYZ holiday too. When did you arrive? I arrived this morning. The plane was late. It was delayed. Yes, we arrived in Majorca. 2 hours late. We arrived at 2:30 in the morning. Our plane was delayed too. Was late too. Did you arrive today? No, we didn't. We arrived yesterday. We arrived last night. Our flight was late. We were 7 hours late. Young man The young man Boy Bang Ranger พี่เต้นเป็นภรรยา Let's go. ไม่ได้แมนเลย เหลือยังเลดี้คนหนึ่ง มีอะไรเลยพี่น้ำไง ที่น้ำไง ยังเลดี้ พี่น้ำไง ส่งแล้วนี่นิวเลย เลยนะ Are you on an FYC holiday? Yes, I am afraid we are. I'm on an FYC holiday too. When did you arrive? I arrived this morning. The plane was late. It was delayed. Yes, we arrived in Barcelona 12 hours late. We arrived at 2:30 in the morning. Our plane was late too. Did you arrive today? No, we didn't. We arrived yesterday.
We arrived last night. Our flight was late. We were 7 hours late. อะไรเหมือนอะไร อะไร อะไร คือเท้ามันเกลือทำเกลือไหนเท่านั้นใช่ไหม คุณมารายการทัวร์วันหยุดของ XYZ ใช่ไหมครับ ครับ ผมเกรงว่าจะเป็นเช่นนั้น ผมก็มาทัวร์ของ XYZ เหมือนกัน แล้วคุณมาถึงเมื่อไหร่คะ ผมมาถึงเมื่อเช้านี้เองครับ เครื่องบินล่าช้าเลยทำให้เสียเวลาไป ใช่ค่ะเราเลยมาถึงมาจอก้าช้าไป12 ชั่วโมงเนี่ยค่ะเรามาถึงเอาตี 2:30นี่เอง เครื่องบินครับของเราก็ช้าเหมือนกันครับ คุณมาถึงวันนี้เหรอครับ ไม่ใช่หรอกครับ เรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้ คือเมื่อคืนนี้นะครับ เที่ยวบินของเราก็ล่าช้าไป 7 ชั่วโมงค่ะ เขาพูดอะไร ไม่แค่จับใจความได้ I arrived this morning. I arrived today. I arrived yesterday. I arrived last night. We arrived 12 hours late. We were 7 hours late. The plane was late. We were 7 hours late. We arrived in Mallorca 12 hours late. Did you arrive today? No, we didn't. We arrived yesterday. Flight 245 from Rome. Delayed 7 hours. Oh, sorry. 7 hours late. Mr. and Mrs. K from Paris arrived 2 hours late. Flight 076 from Tokyo was delayed 3 hours, or was 3 hours late. Mr. Williams from New York was 1 and 30 minutes late, or the flight was delayed 1 and 30 minutes. 1 hour and 30 minutes. For example, you will see this one on the airport, and the scheduled time on your ticket. You will arrive, for example, in Bangkok 12 p.m. If the information tell or said 2 hours late or 2 hours delayed, then you will arrive in Bangkok 2 p.m. The friend is coming from Paris. The flight number is 432.
Dear Judge, I'm sorry that I won't see you when you come Frankfurt tomorrow. I'll be in London and I'll arrive back in Frankfurt on Saturday. But your plane for New York will leave on Friday afternoon. I'm sorry, but I'll see you on Frankfurt when you will come back, or you come back. Yours, Bill, or truly yours. Great. เจอผมพาเทง Future. I was sorry that I didn't see you when you were here, or when you came to Frankfurt yesterday. I was in London and I had back in Frankfurt on Saturday, but you're playing for New York already, or will leave on Friday. Just leave on Friday afternoon. I'm sorry, but I'll see you. But this one, when you come back, you can say, for example, in the future, it's very understandable, or it's very easy to say when you will come back, or it is better to say when you will come back when you are saying in the future, because when you come back, I think it's not good to listen. It's not complete sentence. All right. Sorry. Here. We heard that the speaker pronounced this one as Mallorca, but Mallorca is used on the Old English. On New English, this is pronounced as Majorca, but it is interchangeable, or we can also use Old English and New English now. But new generation use Majorca. Mostly people in UK or England use Mallorca. They use Old English. They didn't use, or they don't use New English, or English came from UK. All right. จะได้ไหม It's all right จอง to book ถึง อ่า เอาไปเลยกันจอง to get to เอาถึง to go away ออกไป holiday วันหยุด next week สัปดาห์หน้า rubber โจร there are มี tomorrow พรุ่งนี้ travel agent ตัวแทนสำนักงานท่องเที่ยว weekday วันธรรมดา flight เครื่องบินเที่ยวบิน weekend สุดสัปดาห์ bank manager ผู้จัดการธนาคาร darling ที่รัก early เร็ว home บ้าน
I'll be home. ฉันจะกลับถึงบ้าน Good night. คืนนี้ To work. ทำงาน I won't. ฉันจะไม่ To be delayed. ถูกทำให้เสียเวลา Last night. เมื่อคืนนี้ Late. ช้า Hours late. ช้าไป Morning. ตอนเช้า This morning. เมื่อเช้านี้ Late. เครื่องบิน Yesterday. เมื่อวานนี้ To meet. ไปพบเอาเรื่องถามและบอกเกี่ยวกับวันและเวลาออกของเครื่องบินรถไฟและรถบัส There are flights on weekdays at 9 o'clock. There aren't any flights at weekends. ถามและบอกเกี่ยวกับเครื่องบินเข้าและออก The plane leaves Gatwick Airport at 12:30 in the morning and gets to Mallorca at 2 in the morning and after. Sorry. ถามและบอกว่าคุณจะกลับช้าหรือไม่ I'll be home late tonight. I won't be late tomorrow. Will you be late tomorrow? ถามและบอกว่าคุณล่าช้าและ The plane was late. อย่างแรกที่เลย Um, we were 7 hours late. We arrived yesterday. alright is alright ใช้ได้ไหมดีไหม to book จอง to get to ถึง to go away ออกไป holiday วันหยุด next week สัปดาห์หน้า robber โจร there are มี tomorrow พรุ่งนี้ travel agent ตัวแทนสำนักงานท่องเที่ยว weekday วันธรรมดา flight เที่ยวบิน วีคเอนด์สุดสัปดาห์ ตอนนี้ใช่ หมดแล้ว แบงค์เมเนเจอร์ผู้จัดการธนาคาร ดาริงที่รัก เออร์ลี่ เร็ว โฮม บ้าน I will be home ฉันจะกลับถึงบ้าน tonight คืนนี้ to work ทำงาน I want ฉันจะไม่ งานนี่พี่เอกนั่นแหละพี่เอกข้อ9เลย To be late delay. เอาแม่งไหม To be delay. บอกกันรู้ ถูกทำให้เสียเวลาล่าช้าร้านไนท์เมื่อคืนเลทช้า เอาเลยช้าไปชั่วโมงหนึ่ง morning ตอนเช้า this morning เมื่อเช้าแฟนเป็นเครื่องบิน yesterday เมื่อวาน เขาเล่นเขาเล่น ตัวนี้ตัวเม็ด ไปพบ เก่งฝั่งนู้นเลยนะ ใช่เหรอ ใช่ ก่อนไหม ถามและบอกเกี่ยวกับวันและเวลาของเครื่องบิน รถไฟและรถบัส There are flights on weekday at 9 o'clock. There aren't any flight at weekend. ถามและบอกเกี่ยวกับเครื่องบินเข้าและออก The plane leaves next week
airport at 12:30 in the morning and get to Majorca at 2 in the afternoon. ถามแล้วบอกว่าคุณจะกลับช้าหรือไม่ I will back home at I'm back home late tonight. I want to be late tomorrow. Will you be late tomorrow? ถามแล้วบอกคุณ ช้าแล้วว่าคุณมาถึงเมื่อไหร่ The plan was late. We were 7 hours late. We arrived yesterday. We use was when the subject or the first person is in singular. For example, this is the subject, the plane. It is singular or only one. Then we use was on past tense. But on plural, for example, we or the planes, for example, this one, we will make it to plural, the planes. We use were, this one, on past tense. If the subject or the first person is in plural. Or this one, for example, this one, we were 7 hours late. Or if we will make it to singular, I was 7 hours late. I was this one, for example, to meet, and you already meet. This is also the spelling, but you will pronounce it in the past tense as met. I already met that kid. But if in future or in the present tense, I want to meet that kid. There are also examples like this one. They always read this one as said. They say, but we can pronounce this one as said if in present tense. For example, he said, but if in the past tense, he said. Or on New English, said equals to say. He said or he said or he said. But on past tense, he said. I think this. Do you have any question? I have no question. I have no question. On our lecture, we always read this one: to book, to get, to go away. The right example for this one is to our job. We have to do. To do is the cue of our task. So this one, to book, it is also
we want to book. We want booking. The queue of booking. Or our aim is to book. Our aim is to meet. Our aim is to get to. Or our want is to go away. It is in queue. I think you know what is queue. You.คิวที่เวลาเราบอกว่าต่อคิวอ่ะยูฟอร์Hintay queue or something. คิว Ah. ผมเบียร์ This one. How to win this one? คิว แล้วก็ลายคิว I think that's all. Do you have question? ลองเลย ก็มองเป็นคำถามเลย โอ้ยไม่เก่งลองถ่ายใส่ข้าวเป็นคนที่เขา